Pathen vahchoila kisa ingai ho chomkhat ana khongai u hitin, anikho a dinga kigong thupi ana ngai u hite. Kum 77 channa mipi vaihom kipapina kin gona Governor Ajay Kumar Bhalla thusei eipauvin ana ngaikhom u hite. Kangailut Nagaland mipite, igamsungun mipi kivaihomna kum 77 channa thupi tah le kithang-atpi umtah iman nikhouvin, kangailutna le kalemnan jana sangpen gamsung mipi cheng kahin pe. Tuni nikho hi India danpi kum 1950 a ana kibulphut geldohna le vannoi leiset pumpia mipi thahatna vaihomna hoitah le lenpen thutah, zalenna, lungdelna le ucha pacha banga lamjotkhomna bul kiphu namdet ni jong ahi. Mipi vaihom nikho a hi phat chesa ho keu kikipapi hilouva, gamsung ingailutnau japin kipumkhat tah a ikipumpehnau avela namdetna jong ahi. Chonna khanna hoitah ivetsah u le kijotna hoa pan la ho ivet u toh, zalenna dia galhang ahinna ana toh le phal ho jana ipeh uva ikikhopkhom u hin, India jong kipumkhat tah le thil angai banga um theina dia mipi vaihomna a thilpha hoa tahsanna um jing eigeldohsah un ahi. Tukum kipapina nikho hi gamsunga thupi Vande Mataram le Atmanirbhar Bharat, India jong ama kenga ding thei, khangtou tah le tulai khantou dungjuija kimangcha thil hoa jong thanei ding tahlahna namdetna jong ahi. Gamsung lapi Vande Mataram kum 150 kipapina nikhon kihinsona thei eipeu hiche leiset le hitobanga eihin semtoh u chule gamsung khatna danpia eikan gom thei ho ingailut diu namdetna jong ahi. Nagaland jong jat le nam tamtah lungkhat tah a ichenkhom uvin India namtuina ahi. Chutoh lhona Atmanirbhar Bharat in jong gamsung ingailutnau lunggel jong bidoi pha a natong dia khel din kouna ahi. Indian midang ngaicha lou hela adin jou ding ti hi achanga ding ding tina hilouvin, thilthah bolna tohgon ding le ngailut khotona hoa thahat tah a ding jouva khangtou ding ahi. Hiche hin atopna chan geija khantouna lama apuihoija, hopjao tah le kitah tah a mun kihom dildil a, chule machal ding bidoi aneije. Kum 2047 teng India jong azalen kum japi ding ajot lai hin, dumjin jena akhantou ding angaijin ahi. Renewable energy le nikho kihei dan hoa panlah ding chule phat sotpi chejompi thei hoa India kipumpeh tah a khonung ding gelna amopohna le atohgon mudoh thei ahi. Digital India hin kivaihomna lam, hilchehna, damtheina lam le sumkolveina ho akhel lamdangin, technology hin japi thaneina apen, munkhat le munkhat kijotmatna anaisah chomin, chule natoh dan jong abailamsah in ahi. Nagaland jong digital a kijotmatna hin khangthah ho, khutthem thilbol ho, lou vaimi chule sumkolvei ho lampi thah asemdoh in, vannoi leiset kailhang ho toh ajopmat thei in ahi. Numeite thaneina ahilouleh Nari Shakti hi India khantouna lama amachalna thusima dia apipen ahi. Science apat defence le entrepreneurship chule kivaihomna chan geiyin jong India numeite lamkai thaneina le lolhinna akisemdoh jingun, Nagaland in jong numeite hi chonna khanna, sumkolveina le kitotheina ho vengtun apang jingun ahi. Numeite dia hilchehna, boltheina le mun ho phatah a isuhhat leu gamsung isuhhat diu ahi. India gamsung ahoi le akhantou ding, khosung ho akhantou teng hiding ahi. Khotol hoa sumkolveina, lou bolna lama khantouna chule digital service kiphutdoh hin munpha asemdoh a, asang aja a sim ho hindan akhel lamdang ding ahi. Nagaland jong hiteho thaneina peh ding hi gelkhoh pen khat ahi jinge. Hiteho chungvuma India makho hi khangthahte chunga kingam ahi. Khangthahte kichepgol seh, japi dia naphatohna, startups le science le technology chule thilthah aboldoh hovin India thah semna dia amakaitu hiding ahi. Tua khangthahte hi natohna ding mun hol keu hilouva, amun petu, boina sufel le gamsung khombul tungtu hidiu ahi. Hijeh a chu amaho abol theina ho khoukhahna ding le mun anei theina diuva, ibonchauva mopohna inei u ahi. Golte ho, vetnom umtah le hoitah mipi kivaihom nikho ikipapiu toh lhonin, danpi hingjing, zalen galsatna dia lungthim chingtah a hin gong ho le akhang khanga dia kitilkhouna thei ho kikipapi ahi. Hichun, ithanei nau keu hilouva imopoh nau jong avetsah e. Nagaland in jong ichonnau dan le mol inei u le nun le khan ho jong India danpi kisem toh lungdel in achen, mipi thaneina kivaihomna asuhat in ahi. Jat chom chom ihinau hi chouna hilouva thahatna ahi. India Act 2047 bidoi hi hansanna le kitilkhou umtah ahi, ajeh chu India hi amachal jing, mipite thaneija, mihepi them jong ahi. Machalna le khantouna lama koima kidalha lou ding, chule kivaihomna lama jong lepthol umlouva, agangthei lampena na atoh jing hi ana kimu masa ahi. Hiche musaona hi eima chang thilbol theina le hetna thaneina le danpi a thil lu um ho kipuihoisahna jal ahi. Kum 70 masanga mipi vaihomna lam ihin jot nau inung vet leu, India kipumkhatna dia ahinna hinpe ho, zalen galsat ho chule danpi hin semdoh ho chunga ikipah un ahi. Amahon khonung pha eidalhahpeh ho uva kivaihomna dan le mol le kipumpeh tah a domsanga veng ding kouna anei je. Mipi vaihom nikho kipapina hi, mipi vaihom nikho kipapi nia hi bidoi nei puma kithah sem ding ahi. Hichu lungkhat le cham le lungmon umna dia natong khoma khat le khat kijatoh a, ngailut le kitah a, gamsung dia natonga, eima phatchomna ding keu hilouva, ibonchauva phatchomna thei ngaito ding ahi. Hiche kithang-atpi umtah kin gona hin, Nagaland mipite kangailutna sangpen kapen, mipi kivaihomna hi hat jing hen lang, cham le lungmon nan machal jing hen. India damsot hen, Vande Mataram.